¿Qué onda, viejones? Hoy estamos en un rancho, vaya que es famoso, emblemático en las carreras, en el lazo, más en las carreras que en el lazo. Tienen sementales que valen, ¿qué les digo? Millones, millones y millones. Instalaciones de primer nivel, caballos de primer nivel. Ahorita van a ver. Vamos a empezar este videito. Aquí en esta oficina podemos ver algunos de los sementales. No están todos ahí en la vitrina. Y al final un mural del Corona Cartel que también estuvo aquí. Luego aquí de la oficina nos pasamos a esta arena, a este barn, que tiene 100 caballerizas. Atrás tiene unos sementales. Y tiene un roping shoot que es automático, para que si nomás hay 2 personas puedan practicar el lazo sin problema alguno. De cientos de hectáreas. Está impresionante. Ya llegamos. Ahorita van a empezar las competencias. Está lleno de remolques. Allá atrás hay otro estacionamiento lleno de remolques. Ya te las enseño por dentro. Aquí pueden ver los sementales que ahorita tiene el rancho. Estos son los pasillos de la arena. Y la entrada de en medio es por aquí. Entran. Ya se ve todo el show. Ropers, this is going to be Nicole Walker. We are ready. We're going to kick it off. It's going to be Nicole at 38. Dylan Hoffman, Jesse Nash at 60.1. It's going to be Welton Kirchenslager, 61. Our first 3 teams right here. As we get set to get underway, Ropers again, we will drag the arena. And they're going to be clean right here. These guys will be 997, 997. Esta es la parte de atrás por donde entran. Aquí entran los caballos que van pasando a cada lazada, a cada categoría. Miren nomás qué chulada. Y ahorita son poquitos. Se van saliendo los que ya compiten y todo el show. Y ya vuelven a entrar cuando les vuelve a tocar o ya descalificados. ¿Es ese? No se me hace que no. Ahorita están el tractor en la arena, digo acá ya de salida.
Ya va a empezar el short go de esta categoría. Por aquí es donde entran. Ahí está el próximo a salir. Aquí andan entrevistando a quién sabe quién chingados. Ahorita ya se va a acabar, por si ya está solón. Allí arriba hay un bar bien perrón. Vamos a ver desde esta perspectiva. Y desde acá se ve cómo ya tiran saliendo del cajón. Creo que aquí es la mejor vista. Acá está el barecito que les decía. Y aquí luego se ve el cajón. He wants 2 scoops of it. He's winning the Roman. He can take home over $100,000 right there. It's Sean Gray, it's Corey King, your top 3. It's a Bama Count head horse and a once in a blue moon heel horse, 746. Front line good. Come on, Corey King. Wing poker is there. Doggone it. And they're going to be here in no time for your top 3 with 2 to go. Let's go to the young guys here. Treston Brazil and Denny Parrish, a pair of great young guys. Right here at the second high team. Betty's a freckled cat. They call him Answer. This is a Riata Buckle stallion to the heel side right here. He's by Betty's a cat. They're 22.06. I've got me an Answer, baby. He produces great offspring, and he's part of the Riata Buckle program. Watch you work to the backside. We're going to be 7:49 right here to go to number 1 for Tristan and Denton. The first part's good. Denton got the Answer for you to the backside. We're going to have to kick around and get it lined down. We're going to be 8:51, and they are 30 and 57. They're... Aquí se ve luego, por ejemplo, él es Jera Fonseca, él es de México, él es muy bueno. Y ahorita lo que andan es a caballos nerviosos, andan metiéndolos para que se tranquilicen. Por ejemplo, ahí hay otro. Ahorita van varios, antes de Jera pasaron varios. Entonces aquí pasa el cabecero y allá el pelador. Si se fijan aquí, hace rato pasaron unas mujeres, eran muy buenas, obviamente son pocas las que compiten, pero sí hay. Y ahorita una señora, ahí anda. Ya están grabando el programa. Ahorita ya se acabó, pues estaba así. Ahorita ya hasta mañana las siguientes competencias. Si se fijan, ahí está un láser. Ahí esa cajita que está aquí. A ver si la puedo ver. Esa cajita es un láser que está vinculado acá, sincronizado más bien. Y es cuando se dan cuenta salió antes y salió antes es ya pita y sucede lo que sucede, ¿no? Pero ya están los voceros. Ahorita es eso y ya hasta mañana se vacía la arena hasta mañana. Guys, again, we need to see all of our winners right over there for some pictures. We need to see our winners right now from that last Open. Ahí están estos chavos que andan aplanando para que no haya ningún pedo con los caballos. Ahorita ya la calificación y van a estar pasando los caballos que ganan. And our incentive Y ahí van a dar winners. su chequezón. We need you as El que well. ganó en la primera categoría ganó 72,000 I need la attendance pareja. holders. Ahorita el And último Andy ganó la Hogan, pareja and Seth Ford, 8,500, algo así. We need our incentive winners over there. $72,000 en un día. Pictures, all Nada right. mal. We are ready to go right here, the number 12. We're going to bring it to a tickle. Él es Jera Fonseca. Vamos a ver cómo le va. .104 off the barrier, .104 off the barrier. All right, let's burn one more, then team number 1, Patrick Cavazos and Tommy Zuniga, Smith and McNair, 2 and 3, going to be Fonseca and Essay.
Sí, la falló. All right, here we go. Team number 1, Cacho Cavazos and Tommy Zuniga Smith. And then it'll be team number 3, 10 seconds to say, and Warren Pitchford is team number 4. Heel horse here, SJR Diamond Spark by CP Diamond. Okay, after this it'll be team 2, Twister and Bonnie. So we're looking for team number 1, Cacho Cavazos Qué vida, ¿no? and Tommy Zuniga. Y después de terminar el lazo, nos venimos a ver el One Fabulous Time. Un caballo muy bueno, que está dejando unas crías muy importantes y buenas en México, además que en Estados Unidos también. Y digo, pasamos a otros sementales donde no nos dejaron grabar. Ahorita os vamos a dejar también el videito de esas caballerizas para que los vean. No se imaginan lo que hay allá adentro. No cualquiera puede entrar ahí, ni siquiera. Nosotros sí pudimos entrar, porque somos personas importantes. Pero no cualquiera pasa. Yo creo que con esto nos despedimos de este videito. Aquí es todo el sistema. Así se ve, ya terminado casi el show. Ahorita ya nos vamos a descansar. Son las 6 de la tarde. Y ahorita ya no me ha faltado un short go y ya termina. Muchas gracias por el video.